Mushana Production. Basta. Hey. Kana kushemerera rwasha. Kandi nyine nakira. Eh. Urishi. Kama si. Asima mno. Mushaki. Turiyo. Badashika wale bakushanga ntari mazima. Na ijana kurinda wamurra. Mazima. Ukana jangu ni kurindira aha. Bararota. Ati nyine shonga. Shanima kunu. Turiyo. Kaje kumugura kwereza akatebe kareke. Togenda kushita. Ino cyakinde siraha. Mbwino korekwa umbire nishaba. Otyo. Kumbe ndiyo nyorekwa ndeba nguyo nakakonko mubire kizibu. Ngatumbi utandike kureta kakonko munju abamaraya kwanaraha kukwanira kuriya umuzimu bwo kujwara naha. Oyorekerwe. Nyorekerwe. Mbwa shorekerwa mu tushambaniro munju ningo mu kishaka. Omunju omukishaka oba no mutoyireti aho umuzimu kubajwara naha. Mbwesha cyakureta nenge nanyezere nkushabira no mangu barari amahanga kare zagaruka ashanga ubundi wabiro mukazoterire tekaje ko abanyo bare Abakunu muriyo Wanje ego Pastor wagaruka nagaruka namushabira bitu mwije niwe mbashabire turende ukunda yongereyo reka nyeto mwami gira mu speed turebe abo kuba omwami Pastor yagaruka Pastor Nija Kuruka yo Pastor Nija ntashaba nazo namushabira konka kandi uri arehemizi mingi erinke cyaro cyone Mazima kore wa mushabira aho hati cyabaje. Konka hati nakubanza ngarukeyo nzo kusiba ko biro bishatu ikiro no mwihangwa kuba arehemizi mingi bitoriyo mukazi nyenzere ngumbanze ngende shabire bariya ngaruke nsibe nshabe nijagaruka kuze ko mushabiro gundo murundi Aho tshine shonga mazima Pastor. Hati reka tushabe abo kuba turaheze kushabananye ngende rero nzo kushabira abandi bariyo kwifa abandi nzere kamba shabire tamuteka amajumba shabire rero ngende hanga witu omunyambabazi kandi omunyarukundo twakwesiga omuizoba ryerizo babwenjweji omuzine lyawe Yesu azo kabani wakore bikuru nebyamahani kurugera izoba ni nyamaneja mwacetegereza ebyembe mukorora haro kongora nyoti kuza kuyicereza nyenda nazagaruka nshanga hona mwahamaze hona kati ngwa nambe manager wo kuza kurwana n'abakozi mwine gukora mukamawita kabasa kutusima no kutongeza sente hata naningamba na boss yanjanga obukwire aferirwe sente billions ibiri abwo gukora kubo mwani Nyoti kuza kwicereza abantu abakorora haro kora nabo nyina nazagaruka aho nashanga imwe ahamazire waza kuza kunanka kongora ninkubinga nyoti nkubasa gukora niwe mashchen nagaruka nshanga aho namahamazira tandikira abandi mugende mutankire kuriya mubuganira umwana ngo nati ngwenda mu kishaka
bagaye ngenda twikiriza neke ona gayo yiziranye umwazi yo gunguna manager natwara bato bwa manager ubwira ubutu wamara ntworo umwana mwenda twore cyato gumusije niyo magezi nagatungire ntuzakora ikintu iki kimwe tumukwate tumwite tutimbe kinaho mwana tumuzike inkiba kitaho ati sumbwenu obo buzuruzi no waguyaho bamara kumuzikaho mwana mwe nate kituza gukora kwenda kuyaho buzuruzi neki twakugenda tuguro mwisi ayizi amunaga maraka amuteke mu mugo amuhanike abantu kubarize nabakumango musiza kozireki ayistere wahura kandi abira ryo mugozi mugenzi witu ngo nati bamabwa manager hati iwo mwisi no mumanya inaho kubasa kumuya no mumanyo wisire omugenzi gazungire hati nenda kunjira to wisire gazungire no mumanya Sekretare wanjise abanje mana bagulesire bareta kilo 18 konka ntabura hibiri nkakugira haba nabarunanga kota oyino kujibashara naji bashara se nani nkushaba ole muri kodi olebe mikambi mbira yari injira yari kora mu mirimo yeyona wareba iri kugenda je tumwiheyo tumuteke mu hano ya factory aleberere abari kwanika omwani abari kugwanura kugira ngo batagwiba kare sebe icyo ninza kukikora okay.
bwenuka hata baziguku bakwija bakenda kumpamba nkayamboha ninga abantu abali kwiba abaana bakabashala malaka bakwija kahati kayamboha mama yegalukemu mama ekayashenyuka mama kahati yanafa hano kalila guwafera mwana ati numecho rakore boyishirikiraho mu kiyungu numati kabagaye nakira kwishashita mawashonda ni nkamu ntwari mbanze nyigureho umutasi y'umunju namara kumutasi yamunjije kwakira kare boyishirikiraho kare kabagaye umuruji wanjye kabagaye reka guhita abantu nije kura kuko ninjira yazombatahi kurarombatahi kamureke niza kumubona nyica kare kakonko isha nyije kakonko kakonko nechita kosa ngawa kanone chumani nasi chumunu mani kakonko mura